الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم, хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцалги. Аллагьас кидалго лъикӀлъиялъе гурони нилъ данделъизе хъугьунатугеги. Я Аллагь, нужер гьаб щибаб соналъ гьабулеб бугеб мажлисалда баракат лъеги. Гьаб, хириял диналъул вацалги, хириял диналъул яцалги, гьаб нигӀмат Аллагьас нужее кьун бугеб, Аллагьас нужее тӀаса унгеги. Гьаб бакӀалда цере рахъун гьал гӀисинал лъималал, гьал жавгьар-якъут, нужеда бихьана кинаб берцинаб, кинаб лъикӀаб куцалъ гьаз жидеда тӀадаб жо тӀубалеб бугин абун. Гьагъал садикалъул хӀалтӀухъабаз гъозухъе тӀураб гьагъаб талант, гьагъаб гьунар, гьагъаб малъи, ворегиха, эбел-эмен, нужеца гӀадат хвезе гьабизе гурин. ГьитӀинаб мехалъ гьаз гьабураб жо ганчӀитӀа бекӀкӀараб накъищ гӀадин лъалин абула, кӀочонго толареб букӀунин абун. Гъоз жиндеда тӀадабго жоги гьабун, нужехъе кодор кьураб мехалъ, нужеца гьагъа жавгьар-якъут чорок гьабунани, жаваб кьезе нужеца ккола. Гьелъ цинги цӀуне, удузаби, Аллагьас, я Аллагь, гъузул гьадинаб мажлис гьабулеб къоги нилъеда лъикӀ бихьаги. Аллагьас нужее гьаб нигӀматал даим гьареги. Гьав мунагьал чурагин АхӀмад-хӀажияв, гьаб росулъа вукӀарав, нужеда дидасаги цӀикӀкӀун лъала, гьав вукӀана нур, гьаб росдадаго, киналдаго, Дагъистаналдаго нур баз гьабулев чи. ГӀажаибго гьев мунагьал чурад вачӀараб бакӀалда гьеб мажлисалдаго нурги бачӀунаан. Гьесул баракат гурищха жакъаги гьаб бакӀалда нужер гьаб даимго гьадинан гьал проходить гьабулеб букӀин. Амма, хириял диналъул вацал, гъоб нигӀмат нилъеца шукру гьабичӀунани, тӀас ине рес бугоха. Нилъее гъов ХӀасан-хӀажас бетӀералдаго бицана: «قليل من عبادي الشكور», дагьалелха эс шукру гьабулел чагӀин абун. ХӀакъикъаталда нилъеца шукру гьабун, рагӀи кӀалдиса къватӀибе «АлхӀамдулиллагьин» абун унарев чи нилъер гьечӀо, кинацго абула. Амма шукру хӀакъикъаталда щибаб лага бихьизе гьабуралъе хӀалтӀизе гьаби бугоха, диналъул вацалги, диналъул яцалги. Гьединлъидал лъугьа сон мелъелтӀа мажлисалда рукӀараб мехалъ гьезул дибир Исрафилица абуна, гьаб нигӀмат тӀас унгейин абураб жо жиндица гьарулеб бугеб, гьаб кун-тӀехги гьаб гурилаха, гьудулзаби. Дица абулеб бугила, доб цебе заманалъ жиндеда лъикӀ лъалила, хабалалда чи хвараб мехалъ, цебе кверал кквезе кӀоларел чагӀи рукӀанила нилъ. Рузман къоялъ черхалдаса лъимги бахъун, рузманалде ине кӀоларел чагӀи рукӀанила нилъ. Къурбан хъвезе бачун къватӀибегун къурбан хъвезе кӀолареб къурбан къоялъ. Гьединал заман коммунистазул заманалда рукӀин киназдаго чӀахӀиялазда лъалаха. Гьебги тӀас нахъе ун нилъее Аллагьас кьун буго гьадинаб нигӀмат, гьалеха щибаб соналъ нужеца гьабулеб букӀараб мажлис именно РабигӀул-аввалалъ гъоркьисал гьабичӀогун хутӀана. БатӀалъи гьечӀо, бокьараб сабаб букӀине бегьула Аллагьас нилъее тӀаде биччараб, нилъеца гьев БетӀергьанасе шукру гьабичӀунани Аллагьас гьеб нахъе босизе. Гьединлъидал нилъ кидалго Аллагьасе шукру гьабулездаса рукӀин ккола. Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат даим букӀиналда ракӀги чӀун, гьеб бажарараб кӀвараб куцалъ тӀубазеги ккола. Щайха, хириял диналъул вацал, гьаниб цере рукӀараца нужее гӀемераб гӀурабги тӀасанги ккараб бицана. Цинги нилъее Эсенбулатица бицана кинаб куца цохӀо сура щибаб нухалъ нилъеца цӀалулеб «لقد جاءكم», гьеб аяталъул магӀна, гьелданиги гӀамал гьабун. Анкьи жани нужеца цереги рахъун, МухӀаммад Расулис нужее бицунеб бугеб рузманалда гьелда гӀамал гьабун, гьел рачӀараб мехалъ рокъоре хъизан-лъималазда абун, гьале гьадинаб вагӀза букӀанаха жакъа машкиталдин абун, гьелда гӀамал гьабун хьваданани, жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги нилъ талихӀ бугел лъугьуна. Амма жакъа нилъер вакъигӀа, нилъ ругел хьвади-чӀвади нилъехъе балагьараб мехалъа, нилъеца бицунев вугев дов бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъедаса цо разилъулареб гӀадинаб положение бихьулев вуго. ГьечӀищали цо нужецаго пикру гьабе, гьев нилъеца вицунеб бугев бичасул авараг кигӀан рахӀму цӀогӀатӀида вукӀарав, цинги кигӀан нилъеда гурхӀарав вукӀарав, «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك», – абуна нилъеда Эсенбулатица. Гьединан рахӀмуялъул цӀурав бичасул авараг жакъа нилъеда тӀасгови гьаб бакӀалде вахъанани, Нилъер бугеб положениялда цевеги вачӀанани, нилъехъги балагьанани, нужеда щун ракӀалда кколел, диналъул вацал, гьев нилъедаса рази вукӀиневищ? Нилъеца щибаб нухалъ гьаз гьабулеб бугеб аварагасул хьвади-чӀвади, кинав гьев вукӀарав, даимго гьимулев, велъулев вукӀанила. «تبسمك في وجه أخيك صدقة». Гьев аварагас абун буго, дур диналъул вацасдехунги вуссун гьими садакъа кьураб гӀадин кири букӀинин абун. «كلمة طيبة صدقة». Берцинаб рагӀи садакъайила. ХъачӀав вукӀинчӀо, квешаб тӀабигӀаталъул вукӀинчӀо, цоцазда кӀалъалеб мехалъ кинал ругонаниги, аскӀор ругел чиясда кӀалъалеб мехалъ гьумер добехун буссин гьабуларев вукӀанила. Жакъа нилъ цоцазда гаргадулеб мехалъ телефонал тӀадги къулун рукӀуна, гьагъалъухъги балагьун гъосие жавабал кьолел. Гурищха? Кинабго рахъалъун балагье, сафаралда араб бакӀалда Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, цадахъ асхӀабзабиги рукӀун, лъалхъизе чӀараб бакӀалда абунила цо асхӀабаса рачӀа хӀалхьи гьабизе. Цояс абунила: «علي جمع الحطب», цӀул бакӀаризе буго дица. Цогидас абунила: «Дица цӀа бакизе буго». Гьаб абилас абунила: «Дица гьан белъине буго». Гьеб мехалъ Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абунила: «Гьа, жиндие тӀокӀаб жо хутӀичӀоха цӀул бакӀари гуронани». Гьеб мехалъ абунила асхӀабзабаца гьан белъинеги цӀа бакизеги тӀад босарал: «Я Бичасул авараг, мун чӀа, нижец гьабила». Жинда лъалила нужец дие гӀологи гьабулевлъи, амма жиндие гьудул-гьалмагълъиялда гьоркьоб батӀа вахъин вукӀине бокьуларо, Аллагьасеги гьеб рихар бугила. Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, لين الخلق, тӀабигӀат берцинав, لين الجانب, жиндир данде чӀвараб мехалъ гьими цӀикӀкӀарав, жив нилъго гӀадинав Аллагьас чапарлъун витӀарав, амма нилъеца жиндидасан мисал босизе кинабниги берцинабщинаб тӀабигӀат жинда жаниб бугев. «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Дун витӀунго вугила берцинаб тӀабигӀат халкъалда щвезе гьабизе гури. «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», берцинаб тӀабигӀат камил гьабизе. Гьеле гьеб сифат, хириял диналъул вацал, нилъелъ бугонани, цогидаб жоги бицинчӀоги балагье цо нуж. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, дица нужее халат гьабиларо. Нилъеда цере рукӀараца кутакалда гӀунги тӀасанги ккуна. Ккурабги, нилъееги гӀураб, гӀунги тӀасан ккараб вагӀза-насихӀат гьабуна. Кинаб бугонаниги, нужеца щибаб соналъ гьабулеб бугеб гьаб данделъиялъул, гьанир рачӀунев чиясе, гьаб гьабулел чагӀазе Аллагьас къуватги кьеги, сахлъиги кьеги, гӀумруги кьеги, гьезул гьабулеб гӀамалалда жаниб цо дагьа цӀикӀкӀун гьезул лъикӀаб гӀамал хъвалеб катитӀада хъвазе кири цӀикӀкӀунеб куц бицин бокьун буго нужее. КигӀан халалъани гӀенекке, хириял диналъул вацал, нилъер гьев Бичасул аварагасул хӀадис буго: «إنما الأعمال بالنيات». Гьабулеб гӀамал ният хал гьабун бугила. «لكل امرئ ما نوى، ولكل امرئ», щивав чиясе жинца гьабураб нияталда рекъон букӀунила. «فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته», щив чиясул гьижра гьабун батананиги, доб букӀана Маккаялдаса Мадиналда унеб мехалъ, рукӀана асхӀабзаби аварагасда цадахъ бацӀцӀадав Аллагьги динги аварагги вокьун гьижра гьабулелги, рукӀана Умму Къайсин абурай гӀадан, дой гӀаданги йокьун, гьагъа ячин вачӀараб мехалъ, гъолъ гъуси шартӀ лъуна, мун жиндеда цадахъ гьижра гьавурилъа, гьеб мехалъ ячӀина дун дуе. Гьагъалъе гӀоло гьижра гьавураг вукӀана Аллагьасе гӀоло гурев, аварагасе гӀоло гурев. Гьеб мехалъ аварагас абураб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «فمن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها», гьеб жиндица гьижра дуниялалъе гӀоло гьабурав ватанани, дуниял щола. Гьес гьеб гьижра гьабун чӀужугӀаданалъе батанани, жинца гьижра сундуй гӀоло гьабураб гьабуралъе бугин абун. Гьеб хӀадис, хириял диналъул вацалги яцалги, имаму ШафигӀияс абулеб буго, 70 баб фикъиялъул гьелда жаниб лъугьунила. 70 баб. Диналъул лъабго бутӀа, цо бутӀа бугила гьеб. Абу Давудица абулеб буго, кинабниги диналъул хӀукмаби щуго хӀадисалда тӀад гӀунцӀун бугила, гьелъул цоябги гьеб буго. Щай гъо, щай гурони нилъеда лъала, кинавниги щинав чияс фаризая как балеб мехалъ, ният гьабичӀунани гьесул как рикӀкӀунарелъи. Киназдаго лъала, жиндица кӀал кколеб мехалъ, гьеб кӀал ният гьабичӀун хутӀанани, гьесул гьеб рикӀкӀунарелъи. Ният буго гӀадатлъун бугеб жоял, гӀибадат, ай гӀибадат гьабулеб тӀагӀат батӀа бахъизе бугеб жо гӀадаталдаса. Гьединлъидал дие гьани абизе бокьараб жо щиб? Гьеб ният нилъеца битӀунги бацӀцӀадгоги гьабунани, гьабизеги лъанани, гьесул кири чанго нухалъ цӀикӀкӀине рес буго. Чанго нухалъ. Гьеб ният гьабулеб бакӀги ракӀ букӀин киназдаго лъала. Гьабулеб пиша ялъуни гӀибадат букӀуна, ялъуни нилъер щуйбаб къоялъ нилъ жанир ругел нилъер магӀишат, яшав букӀуна. Ялъунани дур хьул бугеб жо букӀуна, духъе кодо гьечӀеб. Лъабалго жани ният хӀалтӀизе гьабунани, дуе щола кӀудияб давла. Кинан щолеб? ЦохӀо лъикӀлъиги къваригӀараб къоялъ дур лъикӀаб гӀамалалда тӀада дуй бокьун батанани ункъо-щуго кири хъвазе, дуца ният гьабе гьаб бакӀалда вачӀине мехалъ. Дица гьаб хирияб РабигӀул-аввалги кӀодо гьабун, мажлисалде дун вачӀунев вуго. Гьениб Бичасул аварагасул бицунеб сираталъухъ гӀинаккизе дун вачӀунев вуго, кӀиго кири. Гьениб диналъул вацазда гьумер бихьун, гьезда данде чӀваз дун вачӀунев вуго, лъабго кири. Гьебго куцалъ гьаниб бицараб жоялда гӀамал гьабизе дун вачӀунев вугин дуца абунани, ункъго кири. Гьебго куцалъ гьаб бакӀалда жамагӀат гьабун какги бан гьеб кириялъул кири босизин абунани, щуго кири. Гьенив вугегӀан заманалъ дица мунагьги гьабуларо, гъибатги гьабуларо, бугьтанги гьабуларо, гӀасилъалдаса рикӀкӀадин абун дуца ният гьабунани, анлъго кири. Балагье, БетӀергьанасул гӀатӀилъи. Дуца цо гали тӀаманани, векерун данде вачӀунев БетӀергьан. Мун рокьоялъ данде вилълъанани, натӀалъ дуда данде вачӀунев БетӀергьан. Гьелъие сундуго далилин дуца абунани, щибалъиги далилги буго, диналъул вац. Мисалалъ босанани, ШархӀу Мафузалда буго, кӀиго ракагӀат дуца банани, щуго как бараб гӀадин дур кири букӀунин абун. Щи-щи гьеб? Мисалалъе босанани, дуца къасде вахъун балев витру тагьажудалъул какалда дандекъан витруги банани, машгиталда жанир лъугьараб мехалъа, тахӀиятги, тагьажудги, витруги, какичури цӀияялъул суннатги, гьагъаб кинабниги суннатал дуца дандекъан банани, машгит кӀодо гьабун байги, тахӀияталъул масжидги, ай, тахӀиятги, какичуриялъулги, тагьажудалъулги, витруялъулги, истихаралъулги. Щуагоялде ният гьабун дуца кӀиго ракагӀат банани, щибаб кӀи-кӀи ракагӀат бан 10 ракагӀат бараб гӀадин кири дуй щолев вуго. Гьеб буго гӀибадаталъулъа. ХӀатта мун кьижилалде къасде дуца бацӀцӀадаб ният гьабун мун кьижанани, радакь вахъун тагьажуд бала, Аллагьасде хӀелила, гӀодила, гьарилин абун, нагагьлъун битӀараб нияталдалъун мун кьижун ворчӀинчӀого хутӀанани, вахъун тӀадегун дуца тагьажудги бан, дуца дугӀа гьабун хӀеларалъул бакӀалда Аллагьас дуй хъвалев. Хирия диналъул вац, балагье Аллагьасул рахӀму-гурхӀел. Гьелъиги далил дица абулеб жо гуро, хирия диналъул вацал, нилъеца бицунеб буго Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьеб букӀинарищ, ле, нужеца хӀисаб гьабе, 700 километралъ рикӀкӀадаб бакӀ буго Табук, Мадиналдаса нужер киналниги хӀежалда арал руго. Гьада гъазвату Табукалда ине мехалъ Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абунила: «Нилъеда цадахъ гьаб масиратги течӀел, нилъеда цадахъ кӀкӀалалги къотӀичӀел, нилъеда цадахъ багӀарараб къоялъги рукӀинчӀел, нилъеда цадахъ гьаб гъинги бихьичӀогон рокъо чӀарал чагӀи руго, нужее щвараб гӀанз кири жиде щварал». ХӀисаб гьабулгиле. ХӀабасагьумул гӀузр, гӀузралъ жал ккурал. ГӀузру жиндир букӀун гьагъ вахъун бажаричӀеб. Жакъ чан чи вугев нилъер росулъа гьаб бакӀалда вачӀине жиндир ракӀ биунаго бажаричӀого рокъо чӀарав? Гьада чиясул бацӀцӀадаб ният бугонани, гьаб нилъее щвараб кири щвезе рес буго дусие. Гьединав БетӀергьан, хӀатта дуца дур чӀужуялъе кьезе кколеб нафакъа, хъизан-лъималазе кьезе кколеб нафакъалги дуца бацӀцӀадаб ният гьабун кьунани, гьагъал кӀалде лъураб кесекгицин гьелъухъги дуе ажру кири хъвалев вуго, хирия диналъул вацал. Гьединлъидал, дица цебе абурго, дица халат гьабизе бокьун гьечӀо. Халат гьабун гӀунги тӀасанги ккараб жо нилъее гьаб бакӀалда щвана. Амма ният гьабе, диналъул вацал. Щай гуронани, нилъ руссунеб бакӀ буго, сундалъун хвасарлъилел, сундалъун гьалаглъилел лъаларел. Нилъ руссунеб бакӀ буго, Нилъеда цадахъ сон вукӀарав, нилъер диналъул вац АхӀмад-хӀажи гьав арав, жигиги нилъеда цебе бугеб каву буго хвел. Гьеб бакӀалда араб мехалъ, махӀшаралда рахъинарун мехалъ, нилъее цо гӀаги лъикӀлъи къваригӀуна. Гьеб цо лъикӀлъиялда хадуги нилъер берал рихъун, нилъ хъантӀун тӀурун балагьун рукӀуна цо лъикӀлъиги, кинанда нилъер лъикӀ гӀамал хъвалеб катида тӀад хъван букӀин абун. Гьединлъидал гьанив вачӀуневщинав чияс, о, Эсенбулатица абухъего, жакъ гьаб бакӀалде кваналеб жо камурав чи рокъо цониги гьечӀо. Гьебги, сураталги, цогидабги мурад букӀунаро, букӀуна диналъул вацал рихьизе. Берцинаб гьимун гьезда данде чӀвазе. КӀиябго кири, лъабабилеб, аварагасул хӀадисалъул цо жониги рагӀизе. Къуръаналъул аят гьелъухъ гӀенеккун, гьелде гӀинтӀамун гӀамал гьабизе. Гьеле гьединан ункъого щулаго ният нужеца гьабунани, гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъее киназего давла щола. Аллагьас гьеб щолездаса нилъ ккареги. Алла, нилъер диналъул яцалги, нилъер ясалги гьанир ругелъидал, цо азиеги цо бицун тела. Балагье, диналъул яцал, дол цере рукӀарал салафал, дузул руччабаздаги, жакъасел руччабаздаги гьоркьоб батӀалъин абун бицун букӀуна тӀахьатӀа. Именно нужин гъол гьанжисел, нужеда хвасабун гуро, цоги-цоги бакӀалда ругел рукӀин теха гъол. Дол цере рукӀарал руччабаца, радалиса рос къватӀив ин мехалъ абуланила: «Дуца дир рокъобе хӀарамаб жо бачӀунге. Дица ракъи-къечиялда сабру гьабила, хӀарамаб жоялда сабру гьабун, жужахӀалъул цӀаялда сабру гьабиларо». ХӀарамаб жо рокъо бачӀунгейин абуланила радалиса рос къватӀив ине мехалъ. Рос рокъов вачӀараб мехалъ хӀалтӀи-магӀишатги гьабун, гъосда цебе цӀекӀа лимон кванара хера кӀодо гӀадин, цее яхъингахъун гъанчдол йикӀунаранила, гъолъ абуланила: «Гьадир, бетӀергьанчи, вачӀарищ мун, бицеха дуца жакъа чан Къуръаналъул, чан аварагасул хӀадис рекӀехъ лъазабураб? Чан хӀадис дуца цӀияб тӀаде бачӀараб, нижеда бице». Нилъеца рузманалдаса рос вачӀанани, гъос рузманалда дибирас бицараб лъикӀаб вагӀза бицине лъугьанани, гьа, гьеб бихьиназе буго жо, нужее жо, нижее жо гур гьеб. Нужего данде кколеб бицуна нужеца. Нужего те гьеб. Лъабабилеб. Регизе заман щвараб мехалъ, ла хӀаяа фи дин, ал диналъулъ нич гьечӀин абун, дол цере рукӀарал руччаби къачӀан, берцинаб ретӀелги ретӀун, расалги ххан, къачӀазги къачӀан, росасда цее ячӀун анила. Ле, бетӀергьанчи, гьале дун, дур чӀужу, хӀалалай. Дуе дидасан къваригӀараб жо батанани, гьале дун дуда цадахъ. Нагагьлъун дур дидехун хӀажалъи батичӀони къасде, те дун цо гӀибадат гьабизе, кӀиго ракагӀат суннат базе, как базе, гӀибадат гьабизе. Гъулеха лъабаго сифат. Цебе букӀараб нилъеца бицана радалесал къватӀив рос ин мехалъ нилъеца, нилъер цо-цо руччабаца росабазе лъолеб условие буго, дир дой яцалалъул рокъоб бугеб жо жакъ дир аниги букӀин ккола, доз цӀияб мебель босун буго, доз рокъо ремонтал гьарун буго, дир рокъоги гьеб букӀин ккола, дун дудас къадаре щигей. Гьего куцалъ рос хӀалтӀудас вачӀараб мехалъ, гьа, бос цо кигӀан щуду жакъ щвараб? Чан азар гъурущ бачӀараб? Щи жо бачӀараб? КигӀан сагӀат бачӀараб? Щи дуц жакъ гьабураб? Чан хӀаши хӀалтӀи гьабураб? Гьелъул гуронани чан Къуръаналъул аят, чан хӀадис лъазе гьабурин абун букӀунищалиг балагье. Лъабабилеб гьеб къасде регизе заман щвараб мехалъ букӀунеб фронт, гьелъул бициниго пайда гьечӀо. Хирия диналъул яцаги, хирия диналъул вацаги, Аллагьас нилъее бичасул аварагасул бицунеб бугелъидал, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдаса мисал босун хьвадизе бищун цебе диеги хадув нилъее киназего тавфикъ кьеги. Я Аллагь, нужер гьаб мажлис кидалго гьадинан лъикӀаб мажлисалда даимлъулел нилъ Аллагьас кидалго гьареги. Аллагьас нужер росдадаги, районалдаги, киназдаго баракат лъолеб мажлисун гьабеги. Я Аллагь, гьав нилъер АхӀмад мунагьал чурад ун ватаниги, исул бакӀалда хисун нужер ани чанги руго, гьесда, иншааллагь рахӀман, гьесулгицин, гьесдасгицин цӀикӀкӀар гӀелмуялда ругел, гьединан гӀалимзаби, церехъаби, Аллагьас гьазие тавфикъ кьеги, гьас бачараб куцалъ, гьесдасги лъикӀаб куцалъ гьаб росу цебе бачине, Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги, гьал цере ругезухъ гӀенеккизе. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.